Apa penyebab batuk berdahak keluar darah? Batuk berdahak keluar darah penyakit apa? Bronkitis akut menjadi penyakit yang memiliki gejala batuk berdahak yang bercampur dengan darah. Kondisi ini disebabkan oleh paparan infeksi bakteri atau virus yang membuat saluran pernapasan meradang, sehingga pembuluh darah sekitar bronkus pecah. Hal ini yang mengakibatkan muncul darah pada dahak. Apakah berbahaya jika batuk keluar darah? Batuk berdarah merupakan salah satu gejala serius yang perlu segera ditangani jika Anda menderitanya dengan intensitas yang tidak bisa ditolerir dan dalam jangka waktu yang lama, maka perlu disegerakan periksa ke dokter untuk penanganan selanjutnya. Lalu bagaimana cara mengatasi keluhan seperti di atas? Tidak perlu khawatir, di sini kami akan merekomendasikan pengobatan herbal terbaik untuk mengatasi penyakit Anda. Jika 1 atau 2 orang yang sembuh, mungkin itu hanya kebetulan saja. Namun bila ratusan bahkan ribuan orang yang sudah tertolong dan merasakan manfaat yang luar biasa, tentu adalah obat herbal yang sangat berkualitas. Silahkan menghubungi kontak kami untuk mendapatkan informasi diagnosa penyakit paru-paru, infeksi saluran pernafasan, batuk yang menahun Anda, di 081326740974. Jangan biarkan penyakit batuk dan paru-paru mengganggu aktivitas Anda. Detopar dan Pipeca Denatur salah satu solusi herbal terbaik untuk kesehatan batuk dan paru-paru Anda. Detopar Pipeca Denature bisa digunakan untuk obat paru-paru, obat radang paru-paru, obat flek paru-paru, obat bronkitis, obat TBC, obat ISPA. Khasiat Detopar Pipeca Denature, membersihkan paru-paru, batuk berlendir, batuk berdahak, detos paru, melancarkan pernafasan, menormalkan fungsi paru-paru. Lalu bagaimana cara mendapatkan obatnya dan sistem pembayarannya? Bagaimana sistem pembayarannya? Kami dapat menerima hampir semua jenis transaksi melalui transfer bank atau melalui sistem COD di Indonesia, demi memudahkan para konsumen kami untuk membeli produk yang dibutuhkan. Jangan biarkan penyakit Anda bertambah parah dan kronis. Untuk berkonsultasi dan cara mendapatkan obat secara online silahkan menghubungi kami di 081326740974. Layanan kami 24 jam.